Bonjour tout le monde. Bonsoir. Aujourd'hui, je présente un sujet sous le thème l'organisation du corps humain, réalisé et présenté par prof Aïcha, Fatima et Ikram, sous l'encadrement de Monsieur Aziz. Donc, on va commencer par une introduction. Le corps humain comprend plusieurs niveaux d'organisation structurelle et fonctionnelle, du plus petit au plus grand. Premièrement, le niveau chimique. Le pli élémentaire de l'organisation comprend tous les atomes et molécules essentielles au maintien de la vie. Citons parmi ces atomes le carbone, l'hydrogène, l'oxygène, l'azote, le calcium, le potassium et le sodium, etc. Les combinaisons d'atomes forment des molécules telles que les protéines, les glucides, les lipides et les vitamines, etc. بمعنى أن جسم الإنسان يشمل عدة مستويات من التنظيم البنيوي والوظيفي وهي من الأصغر إلى الأكبر. D'accord. هذه المستويات هناك على المستوى الكيميائي. Oui, c'est les plis élémentaires de l'organisation. Comprend tous les atomes تشمل ذرات et molécules essentielles وكذلك جزيئات اللي هي مهمة لاستمرار الحياة مثل الكربون والهيدروجين والأكسجين والأزوت والكالسيوم والبوتاسيوم والصوديوم. Les combinaisons d'atomes forment des molécules telles que les protéines, les glucides, les lipides et les vitamines, etc. بمعنى أن هذه التركيبات ديال الذرة أو ديال الذرات تتشكل لنا جزيئات مثل البروتينات والكربوهيدرات والدهنيات والفيتامينات إلى غير ذلك. Deuxièmement, le niveau cellulaire, il est formé par l'accumulation des différentes molécules. Troisièmement, le niveau tissulaire, c'est une accumulation de cellules entourées de matériaux qui donnent au tissu sa fonction. Quatrièmement, le niveau organique, il correspond à la réunion d'au moins deux tissus et forme les organes. Cinquièmement, le niveau systémique, il est constitué d'organes qui interagissent entre eux pour accomplir une fonction commune. Sixièmement, le niveau de l'organisme entier, il s'agit de l'interaction de l'ensemble des différents systèmes. D'accord. Premièrement, les systèmes. Définition. Un système est constitué d'un ensemble d'organes qui accomplissent une même fonction. Par exemple, بمعنى أن هذا السيستم هذا النظام تشكل لنا مجموعة من الأعضاء التي تنجز نفس الوظيفة. وقلنا من قبل بأن deux atomes en plus, en moins, ils donnent une molécule. Et deux molécules en moins donnent une cellule. Et deux cellules en moins donnent une tissu. Et deux tissus en moins donnent un organe. Et deux organes en moins donnent un système. Et l'ensemble des systèmes donne un organisme. D'accord.
وقلنا بأن les systèmes. Un système est constitué d'un ensemble d'organes qui accomplissent une même fonction. بمعنى أن هذا السيستم يوجه هذا النظام تشكل مجموعة من الأعضاء التي تنجز نفس الوظيفة. Par exemple, le système respiratoire regroupe la trachée, les bronches et les poumons. Il assure l'oxygénation du sang et l'élimination du gaz carbonique. بمعنى أن هذا السيستم جهاز تنفسي يشمل القصبة الهوائية وهذاك لي برونش والرئتين وتضمن لنا تنفس الدم وإزالة الغاز ديال الكربون. يعني le système digestif regroupe aussi un autre exemple, le système digestif regroupe la bouche, le pharynx, l'œsophage, l'estomac, etc. Il dégrade les aliments en nutriments qui passent dans le sang et sont distribués aux cellules. Les substances non digérées sont rejetées. بمعنى أن هذا الجهاز الهضمي تشمل لنا الفم والبلعوم والمريء والمعدة إلى غير ذلك وتجزأ لنا هذه الأطعمة الغذائية التي تمر عبر الدم وتتوزع على الخلايا. أما هذه المواد اللي هي غير مهضومة فيتم رفضها. Les organes. Définition. Sont des structures anatomiques identifiables constituées d'au moins deux types de tissus. Suivant les quatre grands deux types de tissus. بمعنى أن الأعضاء هي deux types de tissus. Oui. هي هياكل تشريحية ويمكن تحديدها وبأنها تشمل دو تيب au moins deux types de tissus تشمل على الأقل نوعين من الأنسجة qui exercent une fonction déterminée واللي تتأدي واحد الوظيفة محددة. Par exemple, l'estomac participe à la digestion des aliments ou les poumons participent à la fonction respiratoire. بمعنى أن هذه المعدة تتساهم بمعنى أنها تتشارك في الهضم ديال الأغذية وهاد لي بومون كذلك تتشارك في les tissus. Définition. Un tissu est constitué d'un ensemble de cellules différenciées assurant une même fonction. Il existe quatre grands types de tissus chez l'être humain: les tissus épithéliaux, les tissus musculaires, les tissus conjonctifs et les tissus nerveux. Par exemple, les muscles sont constitués de tissus musculaires. Quatrièmement, les cellules. Définition. La cellule est l'unité structurale et fonctionnelle de l'organisme. Sa forme et sa fonction varient selon le tissu qu'elle constitue. Les cellules renferment les chromosomes dans leur noyau. Quatrièmement, les molécules. Définition. Les molécules sont constituées d'atomes et forment des éléments fondamentaux de la cellule. بمعنى أن هاد لي موليكول الجزيئات تتكون من ذرات وتتشكل العناصر الأساسية للخلية. وأتوم deux atomes au moins donnent une molécule, deux molécules au moins donnent une cellule, deux cellules au moins donnent un tissu, deux tissus au moins donnent un organe. Deux organes au moins donnent un système, deux systèmes au moins donnent l'organe. L'ensemble de systèmes nous donne un organisme. Comment fonctionne le corps humain? Les systèmes du corps humain remplissent trois grandes fonctions. Premièrement, les fonctions de relation, besoin de maintenir son équilibre et d'interagir avec son environnement.
Par exemple, et les appareils qui participent dans cette fonction sont l'appareil locomoteur, organe des sens et système nerveux. Deuxièmement, les fonctions de nutrition, besoin de se nourrir et de respirer, qui permet d'apporter aussi l'oxygène et les nutriments nécessaires, ainsi que de le débarrasser des déchets, des déchets. Et les appareils qui participent dans cette fonction, il y a sont l'appareil digestif, appareil respiratoire, appareil circulatoire et appareil urinaire. يعني بمعنى أن هذه الوظيفة ديال التغذية يعني هي الحاجة للتغذية والتنفس وتتسمح لنا بجلب هذيك الخلايا لجلب الخلايا الأكسجين وكذلك التغذية اللي هي الضرورية وبالتالي تخليصهم من هذوك لي ديشي وبأن الأجهزة اللي تتدخل في هذه الوظيفة كاين لاباغاي الجهاز الهضمي والجهاز التنفسي والجهاز الدموي وكذلك الجهاز البولي. Troisièmement, les fonctions de reproduction, ils permettent la transmission de la vie, sont accomplis par le système reproducteur qui comprend les organes génitaux mâles et femelles. Donc, les grandes fonctions du corps humain et leur complémentarité est le principal système de contrôle et de communication de l'organisme. بمعنى أن هذه الوظائف ديال الكبرى ديال الجسم الإنسان وبالتكامل ديالها هي يعني السيستم اللي هي النظام الرئيسي للتحكم والاتصال ديال الجسم. Donc, fonction principale, relation. L'appareil de cette fonction sont système nerveux, organe principal de ce système, les nerfs, l'encéphale, la moelle spinale ou la moelle épiniale, le rôle le rôle coordonner les activités de l'organisme. Aussi, il y a l'appareil des organes des sens. Organes principaux sont yeux, peau, nez, oreille, langue et leur rôle est permettre les contacts avec l'environnement. Et aussi, il y a l'appareil locomoteur. Leurs organes principaux sont des os et les muscles. Leur rôle permettre de se déplacer. Aussi, il y a fonction de nutrition et pour la fonction de nutrition, il y a l'appareil respiratoire, leur organe principal, fosse nasale, bronche, poumon, etc. Leur rôle, canaliser et utiliser l'air inspiré, expirer l'air. Aussi, il y a appareil digestif. L'organe principal, les organes principaux sont la bouche, œsophage, l'estomac, intestin, pancréas, l'intestin grêle, etc. Leur rôle, digérer les aliments et absorber les nutriments. Aussi, il y a l'appareil circulatoire, les organes principaux de cet appareil sont le cœur, vaisseau sanguin, etc. Et leur rôle, distribuer les substances nutritives O2 et évacuer le CO2. Et évacuer le CO2. Aussi, il y a l'appareil écréteur. Les organes principaux de cet appareil sont les reins, urétère, vessie, etc. Leur rôle est éliminer les déchets.
Fonction de... Aussi, il y a la fonction de reproduction. De reproduction, l'appareil qui participe dans cette fonction est l'appareil génital ou reproducteur. Les organes principaux de cet appareil, pour la femme, le vagin, utérus, oviduct et ovaire. Et pour l'homme, oui, et le rôle est permettre les rapports sexuels, la reproduction et la gestation. Et pour l'homme, les organes principaux sont pénis, spermiducte, testicules et prostate. Et le rôle permet les rapports sexuels et la reproduction. Donc, système tegumentaire. Les organes principaux dans ce système sont cheveux, peau, ongles. Leur fonction est contribuer à la régulation de la température du corps, protège le corps, participe à l'élimination des déchets, contribue à la production de vitamine D et reçoit directement certains stimuli comme la température, la pression. بمعنى أن هذا السيستم تيغمونتير تساهم في تنظيم درجة الحرارة ديال الجسم وحماية الجسم، تشارك كذلك في إزالة هذيك الأشياء الزائدة اللي تنقول من النفايات، يساهم في إنتاج الفيتامين دي وتتلقى مباشرة بعض المحفزات بحال درجة الحرارة والضغط etc. Le système squelettique. Les organes principaux dans ce système sont os, articulations. Leur fonction est protège et soutient les autres organes, constitue ou une charpente sur laquelle les muscles agissent pour produire le mouvement, fabrique les cellules sanguines dans la moelle. Oui? Les cellules sanguines. D'accord. Fabrique les cellules sanguines dont la moelle des os constitue une réserve de minéraux. Oui. بمعنى أن هذا السيستم سكوليتيك يعني تحمي وتدعم هذه الأعضاء الأخرى وتشكل الإطار التي تعمل فيه العضلات لإنتاج الحركة، تصنع لنا هذه الخلايا الدموية في النخاع ديال العظام وتشكل حاجز للمعادن. وهذا الشيء غادي نشوفوه إن شاء الله في الفقرات الأخرى اللي غادي يدرسهم لنا الأستاذ بالتفصيل. Système musculaire. Les organes principaux dans ce système sont les muscles squelettiques. Fonction permet les manipulations d'objets dans l'environnement, la locomotion, l'expression faciale, le maintien de la posture, produit de la chaleur. بمعنى أن الدور ديالو يعني تساهم في هذاك الشيء ديال يعني الحركة ويعني التعبيرات ديال الوجه والحفاظ على الاستقامة لا بوستور، وكذلك تولد لنا هذاك الحرارة درجة الحرارة. L'appareil locomoteur les muscles, les articulations, les os. Qui permet le soutien, la protection et la mise en mouvement de l'organisme. D'accord. بمعنى أن هذا الجهاز الحركي تتكون لنا من العضلات ومن هذاك المفاصل ومن العظام. Comment faire bouger l'être humain? C'est l'appareil locomoteur qui va permettre à l'homme de se mouvoir. Outre la mise en mouvement de l'organisme, il va également
assurer le soutien et la production des différentes parties de l'être humain. بمعنى أن هذا الجهاز الحركي هو اللي يسمح للإنسان الانتقال بالإضافة إلى تحريك الجسم ويضمن الدم ويضمن الدعم وكذلك وحماية مختلف أجزاء جسم الإنسان، وهذا الشيء غادي يجي التفصيل ديالو في الدروس القادمة إن شاء الله. Donc, je passe le relais à prof Aïcha. Merci, mademoiselle Ekram. Prof Et la Fatima. seconde De rien. thème, le système nerveux. Le système nerveux, les organes principaux dans ce système, l'encéphale, les nerfs, la moelle épinière. Leur fonction régule les activités de l'organisme, détecte les changements des milieux intérieurs et extérieurs et l'interprète et y réagit à l'aide de contractions musculaires ou de sécrétions glandulaires. Le système nerveux, véritable unité centrale, système de régulation rapide de l'organisme, perçoit les stimuli, analyse les informations et réagit instantanément aux changements internes et externes et activant les glandes et les muscles appropriés. بالنسبة للسيستم نيرفو هو الجهاز العضلي الجهاز العصبي كيتكون من جوج اجزاء. كاين الجهاز العصبي المركزي وكاين الجهاز العصبي الثانوي هو البيريفيريك. الجهاز العصبي المركزي هو اللي كيتكون من الدماغ والنخاع الشوكي، اما الجهاز العصبي البيريفيريك اللي كيتكون غير من الاعصاب. بصفة عامة الجهاز العصبي كيكون لنا بحال الشبكة ديال الاتصالات اللي كتكون داخل الجسم وكتمكن الجسم ديالنا من التواصل والتفاعل مع المحيط الخارجي والداخلي ديالو. الجهاز الثاني الجهاز كينظم بشكل سريع الجسم وكيستقبل مهيجات وكيحللها وكيتفاعل مع التغييرات الداخلية والخارجية وكينشط الغدد والعضلات المناسبة. Le système endocrinien. Le système endocrinien, les organes principaux sont les glandes péniales, hypophyse, glande thyroïde, thymus, glande sérénale, pancréas, ovaire, testicule. Leur fonction, c'est une glande qui sécrète des hormones réglant divers processus comme la croissance, la reproduction et l'utilisation des nutriments par les cellules, métabolisme. Le système endocrinien constitue le second système de communication de l'organisme, composant toutes les glandes, les tissus qui produisent les régulateurs chimiques des fonctions corporelles appelées hormones. Fonction assure la régulation des activités de l'organisme au moyen d'hormones qui sont transportées par le sang d'une glande endocrine vers des organes ciblés. بالنسبة للجهاز الغددي، الغدد هي اللي كتفرز هرمونات واللي كتنظم مختلف الوظائف مثلا التوالد والنمو واستعمال المواد القيس من طرف الخلية، وكيعتبر ثاني جهاز يساعد على التواصل داخل الجسم. الهرمونات هي عبارة عن مواد كيميائية كتساعد على تنظيم وظائف الجسم، وكيتمثل الدور ديالو في نقل المعلومات عن طريق الدم إلى أعضاء مستهدفة، مثلا بحال البنكرياس كيفرز لنا العصارة البنكرياسية في الانتستغرين باش يقسم لنا باش يكمل عملية الهضم، وبالتالي امتصاص هذيك المواد اللي ناتجة عن الهضم. يعني أن الغدد كتفرز هرمونات كتمشي لواحد العضو محدد وكتقوم بواحد الوظيفة محددة. Système cardiovasculaire. Les organes principaux dans ce système,
le cœur, les vaisseaux sanguins. Les vaisseaux sanguins comprennent les veines ou les artères. Leur fonction, les vaisseaux sanguins transportent le sang qui contient de l'oxygène et du dioxyde de carbone, des nutriments, des déchets, etc. Le cœur fait circuler le sang en agissant comme une pompe. Le sang remplit de multiples fonctions dans notre corps. Il transporte l'oxygène des poumons vers les différents organes et porte les éléments nutritifs, les déchets et les hormones à leur lieu de destination. La défense contre les agents pathogènes par notre système immunitaire aussi se passe en majeure partie dans le sang en cas de blessure. Le sang fait en sorte que les plaies se referment rapidement. بالنسبة للسيستم كارديوفاسكولار اللي هو القلبي والأوعية الدموية. الأوعية الدموية كتكون من شرايين وأوردة اللي الدور ديالها هو إيصال الأكسجين ومواد القيت وكذلك ثاني أكسيد الكربون والفضلات لمختلف الأعضاء اللي مثلا بحال الرئة الدم كيوصلنا كياخد CO2 من الخلايا وكيوصلها للرئة اللي بدورها كتزودو بالأكسجين وكينقلو للأعضاء. كذلك أن بالنسبة لهاد الجهاز القلبي والأوعية الدموية كينقل لنا حتى المواد اللي كتحتوي على مضادات الحيوية، مثلا في حالة جرح تجرح شي شخص الدم كيتدفق لهاد المنطقة باش ما يخليش الأشياء الغريبة عن الجسم تدخل، وكذلك هذيك الصفائح كتحاول أنها تمنع النزيف ديال الدم بكثرة. لو سيستيم سيركولاتوار عندنا في الدورة الدموية عندنا جوج دورات، كاين الدورة الدموية الصغيرة والكبيرة. الصغيرة هي كتكون على مستوى الرئة، بحيث أن الدم كيمشي من الرئة إلى القلب كيكون غني بالأكسجين بواسطة لي فين بيلمونير، وهاد لو سون اللي كيغيش بالأكسجين كيمشي للأعضاء السفلية ومهم جميع الأعضاء باش يزودهم بالأكسجين اللي كيتم في داخل الخلايا لي زيشانج، يعني كيعطي الأكسجين والدم كياخد CO2 اللي بدوره كيمشي إلى القلب، ومن القلب تاني كيمشي لي بومون للرئة باش يتم طرح CO2 هو تاني تجديد يعني كياخد الأكسجين. Système respiratoire. Les organes principaux, cavité nasale, pharynx, larynx, trachée, poumon, bronche. Leur fonction assure en permanence l'oxygénation du sang et l'élimination du CO2 qu'il contient. Les échanges gazeux se produisent à travers les parois des alvéoles pulmonaires. L'appareil cardio-respiratoire, l'élément primordial, permet la survie de l'individu et l'oxygène. O2. Chaque cellule de notre corps a besoin d'oxygène pour transformer les substances énergétiques mises à disposition et pour fournir l'énergie nécessaire à son bon fonctionnement. Si une cellule est privée d'oxygène, elle meurt. Pour remplir la fonction d'apport d'oxygène depuis l'air ambiant jusqu'aux cellules musculaires responsables de l'exercice, deux grands appareils vont fonctionner ensemble. L'appareil respiratoire à permettre la diffusion de l'oxygène au niveau pulmonaire. L'appareil circulatoire va permettre le transport de l'oxygène au sein même de l'organisme. بالنسبة للجهاز التنفسي اللي العضو الرئيسي ديالو هو لي بومون اللي
اللي عن طريقها تتم التبادلات الغازية بحيث تثبت الأكسجين، بحيث أن عن طريق الشهيق كيدخل لينا الهواء غني بالأكسجين في داخل الأسنان الرئوية، وعن طريق هذيك الطونسيون غازوه كينتقل الأكسجين إلى الدم اللي بدوره كينقل الأكسجين لجميع الأعضاء وكيرجع البومون، كيرجع الرئة باش يطرد CO2 ويخزن هذاك الأكسجين. كتبقى هاد الدورة متكررة حيت خاص ضروري الأكسجين يكون داخل الجسم، حيت بدون الأكسجين الخلية كتموت. Système lymphatique et immunitaire. Je passe la parole à ma collègue Aïcha. Merci, mademoiselle Sarah. Lymphatique, les organes principaux, c'est la moelle osseuse, les thymus, c'est les vaisseaux lymphatiques et les conduits thoraciques, et plus la rate et les nodes lymphatiques. Le système lymphatique et immunitaire, la fonction principale de le Système lymphatique et immunitaire. Les fonctions, les organes principaux dans ce système sont la moelle osseuse rouge, thymus, vaisseau lymphatique, conduit thoracique, rate, nœud lymphatique. Et les fonctions de ce système recueille les liquides qui s'échappent des vaisseaux sanguins et les réachemine vers le sang. Élimine les déchets de la lymphe grâce au... قلنا شنو لي زورغان برينسيبال بالنسبه للجهاز المناعي العاتي. الموال الأسو هي اللي كيتم على مستواها انتاج الكريات البيضاء، وكيتم انتاج ديال لي غلوبول جينيرال. لو تيميس هي اللي كتبقى فيه ماتوراسيون ديال لي ليمفوسيت. بالنسبه للجهاز المناعي الدور الاساسي ديالو انه ريسبونسابل دو لا ديفونس، يعني هو اللي كيكون عنده واحد الدور اساسي، وان اي حاجه دخلت للجسم ديالنا الا ان الجسم كيتصدى ليها عن طريق مجموعه من اللمفاويات يكون بان الجسم كيتصدى لها عن طريق مجموعه من الميكانيزم، يعني من مجموعه من اللمفاويات. كيكون كاين عندنا اللمفاويه تي، لمفاويه تي، واللمفاويه تي 4 اللي كدير لنا واحد ديفونس ايمينيتير. بالاضافه الى ان الجهاز المناعي كيتوفر على واحد الذاكره المناعيه، اي ان عند الاتصال الاول بالمولد المضاد اللي هو الانتيجين، يعني كيكون الجسم مازال ما متعرفش عليه. فوا كيتعرف عليه المره الاولى، يعني في الكونتاكت الثاني كيكون عنده واحد، كيكون ان الجهاز المناعي ممنع ضد ذاك الفيروس مثلا، بحال يعني كيكون انه ولا تصدى ليه المره الثانيه بالزربه كيتعرف على ذاك الفيروس. زائد ان صافي هادشي اللي كاين في السيستم immunitaire. Le deuxième appareil, c'est le système digestif. Les organes principaux, c'est la cavité orale, l'œsophage, le foie, l'estomac, l'intestin grêle, le gros intestin, le rectum et l'anus. La fonction de la système digestif, la fonction, c'est dégrade les aliments en nutriments absorbables qui passent dans le sang pour être distribués aux cellules. Les substances non digérées sont rejetées sous forme des salives. يعني الدور الاساسي ديال الجهاز المناعي هو انه كيدير لنا ديغراداسيون ديال لي زاليمون باش كتكون ابسوربا، يعني قادره باش انها تابسوربا من طرف الدم، كما انها كتم التوزيع ديالها على الخلايا، كيتم التوزيع ديال على الخلايا، والاغذيه اللي ما كتقدرش انها تابسوربا كتغوجوتا سو فورم دو سالي.
بالنسبة لو تراجي ديال لي زاليمون كيكون أول حاجة لو تراجي لاباغاي ديجيستيف، يعني لاباغاي ديجيستيف أول حاجة كتكون لينا من الجهاز الهضمي، كتكون لينا من الأنبوب الهضمي اللي هو تيوب ديجيستيف اي لي غلاند ديجيستيف. لي تيوب ديجيستيف حنا عارفين أنه كتكون لو ميفارينكس لو سوفاج ليستوما لانتستان غريل لو غروس انتستان. لي غلاند ديجيستيف هما لي غلاند اللي كيديروا لينا سيكريسيون دي سبستانس شيميك بحال لي غلاند ساليفير بحال لو فوا اي بحال لو بانكرياس. الوغ شنو هو باس مسيو لو شيما لو تراجي دو لا des aliments. لو تراجي دي زاليمون اول حاجه لي زاليمون كيكون عندنا او نيفو دو لابوش، يعني اش كتوقع لينا في لابوش؟ كتوقع لينا الماستيكاسيون، يعني كيكون عندنا النضغ ديال ديك الاغذيه، يعني الماستيكاسيون يعني هذه واحد لا فاز ميكانيك. بليس كيكون عندنا واحد لا فاز شيميك او نيفو دو لابوش اللي كيتم فيه لا سيكريسيون ديال لا الساليف، كيتسكراتي لينا ابارتير من لي غلاند ساليفير. من بعد كتمشي لينا باغ واحد العمليه كتسمى ديغلوتيسيون، يعني هي البلعمه كتمشي لينا au niveau de l'œsophage et après كتمشي لينا l'estomac اللي كيكون فيها دو تيب ديال الميكانيزم، كيكون فيها ديغراداسيون يعني لا فاز ميكانيك، حيت حنا عارفين ان الاستوما فيها واحد لو ميسكل كيتسمى لو ميسكل ليس، يعني كيكون فيها لا فاز ميكانيك بليس لا فاز شيميك. بالاضافه الى ان كيتم البانكرياس كيتم الفرز ديال لو سيك بانكرياتيك اي لو فوا كدير لينا لا سيكريسيون ديال لابيل. هذا اللابيل الفونكسيون ديالو هو كيدير لنا ديغراداسيون ديال ليبيد اي ابري كتمشي لينا لانتستان غريل اي ابري فيغ لو غروس انتستان، باش ان لي زاليمون اللي كتكون انها قادره انها تمتص كتمشي تابسوربا لينا، واللي نون ابسوربي كتمشي تيفاكوي لينا. صافي هادشي اللي كاين في لو سيستيم ديجيستيف. Troisièmement, pour le système urinaire. Le système urinaire, les organes principaux, c'est les reins, l'urétère, la vessie et l'urètre. Le système urinaire, la fonction, les reins filtrent le sang puis éliminent les déchets et les substances toxiques via l'urine. يعني أن الوظيفة الأساسية ديال les reins أنهم كيديروا لنا الفلتراسيون ديال الدم وكيحيدوا لنا دوك les déchets et les substances toxiques via على شكل بول. L'urine est produit et continue 24 sur 24 par les reins. Il s'écoule ensuite par deux conduits, les urètres jusqu'à dans la vessie et stocké avant d'être évacué vers l'extérieur par l'urètre. C'est-à-dire ان الدور الاساسي ديال لي ران هما كيديروا لنا الاليميناسيون ديال لي ديشي، حيت لا سيلول ملي كدير لنا الكاتابوليزم يعني كتعطينا دي ديشي بحال لي زيون ديال اش بلس بحال ان ا بلس لازوت اكسيتيرا. هادوك لي برودوي ديال دوك لي برودوي اللي كتعطيهم لينا الخليه لا سيلول ولي ديشي اللي كيديروا خاصهم ضروري يتفلتراو لينا فين الدم، بما انه كدير تخبيه لينا على السيلول كيجمع لينا لي ديشي كاملين كيمشيو يتفلتراو لينا باغ لي غان، يعني كتوقع لهم التصفيه ومن بعد كيتستوكاو لينا الماء زائد لاج دو زو اللي كيتستوكاو لينا دون لا فيسي، من بعد كيتيفاكوليو لينا مع سو فورم دو لورين. بالنسبه للكاتريام système, c'est le système reproducteur. بالنسبة للسيستم reproducteur chez les mâles كيتكون لنا من البروستات le pénis le testicule et le scrotum et le conduit différent. بالنسبة للسيستم génital de l'homme, les systèmes génitaux assurent la reproduction. Les testicules produisent les spermatozoïdes et les hormones sexuelles mâles, les conduits et les glandes permettant de déposer les spermatozoïdes dans les voies génitales de la femme. C'est-à-dire الجهاز التناسلي عند الرجل الوظيفة الأساسية ديالو هو la reproduction يعني التوالد. Les testicules produisent les spermatozoïdes يعني كيديروا لنا الإنتاج ديال les spermatozoïdes زائد واحد الهرمون سيكسيوال مال اللي كيتسمى لو تستوستيرون. بالنسبه قلنا التستيكول عندهم دو فونكسيون، هو انهم كيديروا انتاج ديال لي سبرماتوزويد اي بليس لو تستوستيرون. لو بينيس سي لورغان دو كوبلاج، لو ستروكتوم سي لورغان qui enveloppe les testicules et c'est ça pour l'organe de l'homme.
بالنسبة le système génital de la femme et les organes principaux, c'est les glandes mammifères, de mammaires, l'ovaire, les trompes utérines, l'utérus et les vagins. La fonction de la système génital de la femme, l'ovaire produit les ovocytes et les hormones sexuelles femelles. Les autres organes sont le siège de la fécondation et du développement de fœtus. Les glandes mammifères situées dans le sein produisent le lait servant à nourrir les nouveau-nés. C'est-à-dire أن الجهاز التناسلي عند المرأة كيتكون لنا من لي غلون اللي هو الدور ديالهم كيديروا لنا لا سيكريسيون ديال لو لي ليتوريس اللي هو الرحم يعني هو داك لونفلوب فين كيكون كيعيش لينا داك لومبريون داك الفيتوس داك الجنين لو فاجان هو لورغان دو كوبلاج لوفير لوفير يعني كتبقى علينا اون فوا كيطلق علينا واحد لي سبرماتوزويد افيك كيفيكوندي لينا واحد لوفول كتعطينا واحد لوف يعني واحد البيضه اللي كتكون دوزان كروموزوم كيعطينا ديك البيضه اللي كيتم يعني كيوقع لها ديفلوبمون على الانتيريور دو ليتيروس يعني على مستوى الرحم سي ما وقعتش لينا ما وقعتش لينا واحد لا فيكونداسيون. هذه الحاله هي فاش كيكون عندنا هذاك ليتيروس يعني هذوك العروق اللي كيتكون منهم الرحم كيهبطوا على سو فورم دي سيكل مونستريال يعني الدوره الحيضيه بالنسبه للمراه. وشاك سيكل مونستريال بالنسبه للمراه كيكون فيها ليبيراسيون ديال ان اوفول. داكشي علاش المراه كتميز بواحد الدوره اللي هي معروفه اللي هي لا مينوبوز يعني سن الياس يعني داك الستوك ديال لي زوفول اللي عندها كيتقاداو ليها في واحد الفتره كتولي عندها لا مينوبوز ما كتبقاش قادره على انها تولد. سي سا. ما بينش مزيانه استاذ. لي سيستيم دابا غنشوفوا لو سيستيم تيغومونتير les organes. Les fonctions physiologiques nécessitent plusieurs organes. يلا. Les fonctions physiologiques. Les fonctions physiologiques nécessitent plusieurs organes. Le système tegumentaire, l'organe au tissu, la peau. Fonction principale, protection externe de l'organisme, régulation de la température. Le système digestif, l'organe au tissu principal, bouche, pharynx, oesophage, estomac, intestin, grand salivaire, pancréas, le foie, vésicule biliaire. Fonction principale, digestion et absorption des nutriments. Le système urinaire, l'organe au tissu principal, les reins, urètre, vessie, uretère. Fonction principale, contrôle de la composition minérale, organisation organique ou du plasma. Le système respiratoire, l'organe au tissu principal, le nez, pharynx, larynx, trachée, bronche, poumon. La fonction principale, échange d'oxygène et CO2, régulation du pH. Il y a l'équilibre acido-basique. Le système circulatoire, l'organe au tissu principal, le cœur, vaisseau sanguin, l'artère, les veines, le sang. La fonction principale, distribution des nutriments et de l'oxygène aux cellules et des déchets vers les organes extérieurs, régulation de la température. Système nerveux, l'organe au tissu principal, cerveau, moelle épinière, nerfs périphériques. Fonction principale, régulation de nombreuses fonctions de l'organisme, conscience, mémoire. Le système endocrine, organe au tissu principal, hypothalamus, hypophyse, épiphyse, pancréas, thyroïde, parathyroïde, sérénal, les reins, système gastro-intestinal, thymus, ovaire, testicules, cellules endocrines disséminées dans d'autres organes.
Fonction principale, régulation de nombreuses fonctions. Le système musculo-squelettique, organes ou tissus, principal, os, cartilage, ligaments, muscles striés, squelettiques, tendons. La fonction principale, support et mouvement de l'organisme, production de cellules sanguines. Le système immunitaire, l'organe ou tissu principal, globules blancs, vaisseaux et ganglions lymphatiques, rate, thymus, tissu lymphoïde. Fonction principale, défense de l'organisme. Le système reproducteur, l'organe ou tissu principal, testicules, ovaires, l'ovaire, utérus, pénis, vagin et glandes associées, glandes mammaires. La fonction principale, perpétuation et perpétuation de l'espèce. يعني استمرارية النسل. Et merci pour votre attention.